murazi ko dufise umubanyi mu buraruko bw'igihugu cacu atatubaniye neza, akaba ubuho aguma duhigira aturitse urutoki ngo Burundi nibwo bumwononera mu mugambi wo kwihagira igihugu kibanyi ca Kongo. Ni nawe n'ubu adahengeshanya gushigikira abipfurizi n'abo Burundi, ariko abimenye ko igihugu si icana, igihugu sabana, Uburundi n'igihugu kitavogerwa. Musabwa rero kuryamira amajanja muri kanure mufatanije n'abajejwe intwaro n'abene gihugu bose. Ico tubemereye nuko natwe ubwo rugamba tuguma tugwiteguriye mu buryo bwose. Ndabamenyesha ko n'abene gihugu bose barikanuye uzohirahira agatera Burundi, iyo ntambara azomenya ingene ayitanguye, ntazomenya ingene izohera. Cyo nobwira urota wese ashaka gutera Burundi, ndamubwira nti arahirwa abasenga iyo dusenga, ahandi hoho izoherera iwe kuko Imana ntirenganya. Murazi ko dufise umubanyi. Perezida Ndayishimiye rero nk'uko muhejeje kubireba muri no video yo mu ntango, video itangura inkuru yacu, amaze gushikiriza ijambo rikomeye cyane, ijambo rikakaye biboneka ko ririmwo amagambo akomeye yo agaragaza ubwoba batekewe n'ubwoba muri leta mvyeyi, leta nkozi, leta ya Varisito Ndayishimiye. Biraboneka ko afise ubwoba ko igihugu kibanyi c'u Rwanda umwanya ku mwanya gishobora kumutera, kumugaba ko ibitero. Arizo mvo avuga ngo abanyagihugu baryamira amajanja, abo mu nzego z'imitekano nabo baryamire amajanja, ngo kuva mu gisoda, igipolisi, imbonerakure n'abandi iperereza ry'u Burundi, abo bose abanyagihugu ngo baryamiye amajanja kugira ngo bazorinde ko bazorinde igihugu cabo. Igihugu c'u Burundi si icana, abanyagihugu b'u Burundi sabana, ngo n'abantu b'abagabo bazokwigwanako bivune umwanzi. Ibi biriko biragenda biba. Varisito Ndayishimiye mu ijambo ryiwe, njyewe ndasenga Imana cane, Imana niyo izi ibi uko bizogenda. Ivyo vyose biraboneka ko aratekewe n'ubwoba, arabona ko urwo rugamba adashobora kurutsinda usivye kwiragiza no gusenga Imana izobimushoboza gusa. Nayo kubwiwe n'abasoda biwe canke igisirikari ciwe, nawe arabizi ko mu gihe yoba atewe n'igihugu c'u Rwanda yohava adatsinda urwo rugamba. Ndayishimiye Evaristo rero uyu atwaye igihugu muri bino birori vyo kwigina, aho bizihizaga urwego rwo kwivuna abansi nyine ngaha mu gihugu c'u Burundi, bishimira ivyo ingabo z'u Burundi, igipolisi, imbonerakure, ivyo bashitseko bamaze kugerako. Mw'iryo jambo yavugiye Igitega mu ikambi ya gisirikari niho vyabereye, aho yaciye rero agaragaza ko atohava atavuze ku Rwanda ko ngo rushaka kwihagira igihugu ca Kongo, igihugu kibanyi, aho rero Varisito Ndayishimiye we atavyemera, atanavyumva ubu ukungene u Rwanda rushobora gufata igihugu kibanyi ca Kongo ngo rukakihagira. Varisito Ndayishimiye kubwiwe ntiyemera ko M23 ari abakongomani, ahubwo arabita abanyarwanda.
Evaristo Ndayishimiye kandi siwe wenyine abivuga kuko arafise n'aba influencer biwe harimwo Pasiteri Isidore Mbayahaga, nawe mu biganiro yama yasohoye agenda yerekana ukungene abanyamurenge bakoreshejwe n'u Rwanda, kandi biboneka ko ahubwo ari we ariko arakoreshwa n'abategetsi b'igihugu c'u Burundi mu kwama avuga amajambo mabi atyoza abanyamurenge, kandi biboneka ubwicanyi bariko barakorerwa. Inyubakwa zabo zaturiwe muri Minembwe, Bijombo n'ahandi ngaho mu gihugu ca Kongo. Ibi bintu bibandanya kugenda bishika rero muri iri jambo Varisito Ndayishimiye ahejeje gushikiriza, aho ivyo birori vyari vyitabwe n'abakomeye, abategetsi batandukanye, yewe icegera ca mbere c'umukuru w'igihugu canke icegera c'umukuru w'igihugu nyine vice perezida wiwe yari yavyitavye, General Prime Niyongabo utwara intwaramiheto ngaha mu gihugu c'u Burundi nawe yari yitavye ivyo birori. Harimwo benshi bakomeye, mushikiranganje wa mbere Nestor Ntahontuye nawe yitavye ivyo birori, abandi bategetsi bakomeye cane abubahwa bagiye batandukanye mu bisata bitandukanye nabo bitavye ivyo birori. Bari benshi, amajambo yahavugiwe vyaboneka ko bafise ubwoba, batekewe n'ubwoba ko u Rwanda ruzobagabako ibitero, batekewe n'ubwoba bwo kubona abagwanyi bari mu marembo ya Bujumbura, umwansi. Batekewe n'ubwoba, yavuze kandi ko ngo abansi babo Rede Tabara itunye ngaho mu marembo ya Bujumbura, ahavuga ko ngo bateguwe n'u Rwanda, barakoreshwa n'u Rwanda, byinshi agenda yagiriza ico gihugu kibanyi c'u Rwanda. Mu basesangura ibijanye na politike rero bakaba babona ko ivyo Varisito Ndayishimiye yashikirije vyari vyitezwe ko ari vyo ari buvuge muri bino birori nyine, bivanye nuko hari icuka kitari ciza, kandi bikaba biboneka ko nyine abategetsi bataryamye baraye ubutararira, kuko baratekewe n'icoba ku mwanya bashobora gutegwa kugabwa ko ibitero, kandi ivyo bitero vyoramuka bigabwe bikaboneka ko ubutegetsi bwa Gitega butazoshobora kugwana urwo rugamba. Ibintu bibandanya kuyangara muri kino gihe, aho rero abasoda batandukanye nabo babandanya kubaza Varisito Ndayishimiye igihe abasoda b'u Burundi bari muri Kongo barenga 15,000 nibo basigaye, kuko ibindi bitanu vyari muri Uvira vyarirutse biratemaguza birahunga biraza ngaha mu Burundi bihungana na Wazalendo, FARDC, FDLR, Mayi n'abandi bahurira mu iryo huriro ryo kugwana urwo rugamba. Ivyo vyose rero bamwe bakamubaza ati abasoda bacu bazotaha ryari, bazobandanya baguma muri Kongo ko abagwanyi babandanya kubafatana ibice, kandi bikaboneka ko abakongomani ngo batavyitayeko cane. Ivyo vyose Ndayishimiye rero bikaba vyaratumye atunganya inama mu gisoda c'u Burundi mbere yuko uwo munsi ushika. Mbere yuko uyu munsi tuwushika ko yabanje aratunganya inama, aragirana inama n'abasoda bakuru, aragirana inama n'abapolisi bakuru mu bisata bigiye bitandukanye mu nzego zabo, aho bari nyine uko bahaserukira igipolisi, abaserukira abasoda baragiye bagirana inama n'umushikiranganji abatwara. Ivyo vyose vyaraboneka ko Varisito Ndayishimiye hari ivyo agomba kubanza gushira ku murongo yasabwe na General Prime Niyongabo. Niyongabo we ngo yari yamubwiye ko bagomba gutahana ingabo,
kumva atagomba gutahana ingabo zose ziri muri Kongo akaja imbere y'abasoda akabibibwirira, nubwo ari we umugaba w'ikirenga agatwara ingabo ngaha mu gihugu c'u Burundi, hagaja ko nyine General Prime Niyongabo mu kugaba ingabo, ariko umukuru w'igihugu niwe ari hejuru ya bose, niwe afise itegeko rigaba ingabo, niwe afise itegeko rirungika ingabo ku rugamba hanze y'igihugu n'ahandi hagiye hatandukanye nyine mu bikorwa birabana n'igisoda. Ibi rero biriko birashika ngaha mu gihugu c'u Burundi, bikaboneka ko hari ibinyegezwa vyinshi. Varisito Ndayishimiye hari amafaranga yagirizwa kuko yafashe ku basoda yarungitse ngaho muri Kongo. Ivyo vyose nivyo bamubaza. Abasoda bagwa ku rugamba benshi ntibatahukanwa, ibiziga birasangukira mu mashamba y'igihugu ca Repubulika iharanira intwaro rusangi ya Kongo. Ibindi biziga bikama vyahambwe mu binogo rusangi ngaho muri Kongo. Ivyo bigashavuza abasoda b'u Burundi, binaboneka ko ivyo bagiye kurabayo udufaranga bakurayo n'intica ntikize. Umusoda w'u Burundi baramuha amadolari 75, nayo Kongo iba yarishe amafaranga y'amadolari y'amanyamerika 5,000 kuri buri musoda arungitswe muri Kongo. Nyamara umusoda w'umurundi akabona ko amadolari y'amanyamerika 75 yonyene. Ivyo bigashavuza abasoda bati niyo baduha, bakaba bivanye n'akazi baja gukora muri Kongo n'igihe bamarayo, vyibuze umusoda umwe yokabaye ahabwa amadolari y'amanyamerika 2,500, bakagabanyamo kabiri, hama ayandi nayo akaja mu mifuko y'abo bajenero nyine y'ako kagwi gafashanya mu gufata ingingo zirungika abasoda muri Kongo. Ivyo vyarateye impari, ayo mafaranga ayo madolari yarateye impare cane, bigera ubwo uyu Prime Niyongabo we afata nawe icemezo canke ingingo yo kuja gukora urudandazwa kwimba amabuye inzahabu muri Kongo nyine. Nawe arakora urwo rudandazwa, amabuye bakayamwimbira bakayamuzanira, akazanwa n'abasoda. Ayo abasoda b'u Burundi bambuye abanyagihugu bo muri Kongo, ivyo vyose bakarungika, kuko umusoda avuye muri Kongo arasakwa, bamukorera umusako, ntashobora kugira na kintu na kimwe ashobora kwinjirana ngaha mu gihugu c'u Burundi, kireka naho n'abajya baciye biruka bahunga baza mu Burundi, bose abo barasatswe, ata muntu yinjiranye ikintu na kimwe. Ibintu rero bikaboneka ko ngaha mu gihugu c'u Burundi izi ndyane zishobora gukwega akarambaraye mugabo, aho ibintu biboneka ko bitaza koroha na gatoyi ku butegetsi bwa Varisito Ndayishimiye. Ivyo vyose barabimwagiriza. Mu kubona ko rero yagirizwa vyinshi, kandi General Prime Niyongabo yabwira abasoda ntibace bavyumva, bakamwita ko ari we mumenja bivanye n'ivyo yakora, nawe yarasavye Varisito Ndayishimiye ko aza agatunganya inama igahuriramwo abaserukizi b'abasirikari, akaza akanabibibwirira, nabo bagaca baja kubibwira abasoda bato batoyi abo batwaye mu bisata bigiye bitandukanye. Ivyo rero vyose bikaboneka ko Varisito Ndayishimiye umwanya ku mwanya atekewe n'icoba, amajambo yavuze ku gihugu c'u Rwanda muri birya birori vyaboneka ko nyine yarakwiye kuyavuga kugira ngo anatera ubwoba, canke nibanamutera nibamugaba ko ibitero bazokumvirize ko yari yatatse atarira busema nk'uko tubivuga ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Ibintu rero bikaboneka ko bitaza koroha. Amakuru yacu tubaye tuyahagarikiye ngaha,
wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke se ukaba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda sabone hama uracuja ngaho iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri amakuru ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose ku isi mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane muri abo kubahwa amakuru yacu nakagaruka nagahwane ndabikebanuye naho ubutaha